Chitab kalenjin ak kikistoenge noton ko en logoiwek alak kokakomuch komongke minista netelelchi tilyandit nemie en emetab Kenya en kwen nebo emetab Kenya ak emotinwekab sang noton kora ko Prime Cabinet Secretary nebo emetab Kenya Musalia Mudavadi akotestai kochengyi kosubet kandoindet nebo chamaitab ODM noton ko Raila Odinga en kasarta netokyingei anan moche anan kokobor maket kondochi kotyetabkei nebo emotinwekab Africa noton ko Africa Union netindo anan headquarters chechiket en Addis Ababa emet nebo Ethiopia kosibkei ak Musalia Mudavadi nekaimuch kong'alal en tuyet nekoimuch ministaek kobun emotinwek chebo East Africa kokasom icheket koker kole kaimuch kokochi kosubet maket notok nebo Raila Odinga kondochi emotinwek chebo Africa. Kaimuch koita tuyonoton nekatestai en nganaset nebo Arusha, Tanzania. Raila Odinga ole kaimuch kokimit ak kwaror kole nyolu kekochi inendet boroinoton kondochi AUC en mwa kole wendi kokochin komonutiet kikanapta kalyet en emotinwek chebo Africa. Kora kaimuch kokimit Raila Odinga kole inendet kokuitos kot missing akobo historia nebo emotinwekab Africa koboto demokrasia ak inoton konyolu anan kokosom kelewen inendet koik nebo ng'echeret en kibagenge noton bo AU. The African Union has got what they call the Peace Fund. That Peace Fund has not been properly developed. Some countries made contributions there, but it is still very little. We need to expand that fund so that Africans can be able to deal with issues of conflict in the continent themselves. Ningependa tu kusema kwamba mkishamsikia tafadhali mumweke kwa mawazo yenu na fikira zenu, ili hivi karibuni labda baada ya ushawishi wote tunaweza kuwa na matokeo mazuri ya eneo hili.